Ekitabo kya Zaaburi eshura 88. Okushaba kw'omurwire ari wenka. Zaaburi ya bene Kora aha mukuru w'abeshongozi omu iraka eririkwetwa Maharasi Reyanosi. Zaaburi ya Hemani omuyezerahi eyagunzirwe n'obwengye. Ai Mukama Ruhanga ow'okujunwa kwangye, ntakira omu maisho gawe nyomushana na nyekiro. Okushaba kwangye kukuhikyeho, otegye okutu okutaka kwangye. Ahakuba omutima gwangye gwijwire enaku, n'amagara gangye gari haihi z'okuzimu. Nimbarurwa hamwe n'abarikushuuma omu kiina. Ndi nk'otiine kihwera. Nagirwe hamwe n'abafu nk'abaisirwe abari omu kituuro. Abootiijuka kandi abatanisiibwe n'omukono gwawe. Ontiire omu kiina kiringwa munonga, omu myanya y'omwirima okuzimu hare. Ekiniga kyawe kimbandamiire kandi ebingonzi byawe bimirire kimwe. Sera. Oleetiire abamanyi kunyetantara, wampindura eki barikunuga, nkingiriinwe tindikubaasa kushohora. Eriisho ringwire omunda ahabw'okubonaabonesibwa. Buri izooba nkutakira, nkutegire emikono Ai Mukama. Ebyo oryayoreka abafu eby'okutangaaza, abafiire baryazooka bakuhimbise. Sera. Embabazi zawe ziryagambirwa okuzimu, nari okwesigwa kwawe omu ihwero. Eby'okutangaaza byawe biryamanyirwa omu mwirima, nari okuhikirira kwawe omu nsi y'abayebere. Konka Ai Mukama niiwe ntakira, buri kasheeshe okushaba kwangye kukuhikaho. Mukama, onagiire ki amagara gangye? Ahabw'enki onyimera amaisho? Nkiha omu buto nimbonaabona, ndi haihi kufa. Ebirikutiinisa byawe kubimpikaho nyewa amasiko. Ekiniga kyawe ekingi kindengiireho, n'eby'okutiinisa byawe bincwekyeriize. Binyehinguririze izooba ryona nk'omwegemure, nibindeetwa embaju zoona. Oleetiire nkunsi zangye na banywani bangye kunyetantara, abarikumanya bari omu mwirima.